قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, baadiŋ UDP-nkoolu. M be ali bee kontoŋ na, moo be daa wo daa, be waati wo waati to, m be kontoŋ na ka bo Finland jaŋ, ali baadiŋ Malam John Marong. Yoo, komi n naata doroŋ, hani saayiŋ, ka mansakundaa ɲininkaa, ka Inspector General of Police, ka a ɲininkaa, ka Gambia la president ka a ɲininkaa, kumakaŋo meŋ bota a daa kono, ka a ɲininkaa wo la. N ŋa ɲininkaaroo ke le nuŋ, m be muru la tuŋ m be a ɲininkaa la. Aduŋ m be lafi la, a ye bankoo diŋo la, a ye n jaabi. Wo la ɲininkaaroo meŋ mu ɲininkaari dumaa le ti, wo le mu ko, bankoo president ko a ye a sign ne, a niŋ moolu le ye a sign. Haa. Wala, niŋ i ko ŋa a sign, i ye a loŋ kiliŋ nte. Contract ko be daa wo daa, i niŋ moo le ka a sign de. Haa, hani i taata dookuu ɲini dulaa. I niŋ contract ko, i ye contract ko sign. I niŋ dookuu company le ka a sign. Haa. Bari m be a ɲininkaa la meŋ na wo le mu ko, ate niŋ contract ko lafita ka a je the first place. Aduŋ m be lafi la ate niŋ dumaa le ye wo contract ko sign pour ka United Democratic la ɲaatonkoo, the party leader and the secretary general, ka a faa. Haa. M be wo ɲininkaaroo ke la. Haa, ŋa a loŋ ko diyaamoo meŋ bee be siyaariŋ, i ka a ke meŋ kamma wo le mu ka ɲinandi. Baawo ka a fo le Gambia diŋolu le mu. Niŋ kuwo boyita doroŋ, niŋ i ye a waca waca doroŋ, lookuŋ kiliŋ dii la doroŋ, i ka ɲina wo kuwo la le. Bari president be hakiloo bulandi la ko ɲiŋ maŋ ke wo ti de. Haa. I ye meŋ ke is very, very dangerous remark, i ye meŋ ke. M be a fo la ko ɲiŋ maŋ ke ka a fo ko lookuŋ kiliŋ diyaamoo la a ye baŋ hani de. Haa. M be Gambia la ɲaatonkoolu, kiitii kuntulaalu, kiitii dulaalu to ɲaatonkoolu, dipiteelu, m be ali bee kumandi la, moo bee Adama Barrow ɲininkaa, a niŋ dumaa le ye a sign pour ka hadamadiŋo niŋo bo ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia bankoo kaŋ. Haa. Atolu ɲaatonkoolu, m be korosiloo la de. Duniyaa fanaŋ be ali korosi kaŋ ne. Haa. Duniyaa fanaŋ, a be korosiloo la de. I ye a loŋ tiliŋo buka fo daa la doroŋ. Wo daa buka tiliŋo ke. Tiliŋo, i ka baaroolu ke, i ye a maaɲaa ke, moolu si naa a fo i tilinta le. Haa, bari kuma diimaa fo, wo maŋ moo ke moo kende ti. Haa, kuma kuumaa fo, wo maŋ moo ke moo kende ti. Because niŋ i ka kuumaa fo, i ka a fo le ko, a la kumoo buka diyaa. Haa. Bari wo meŋ be jee wo le mu ko, ntolu be ɲininkaa la meŋ na wo le mu ko, i niŋ dumaa le ye contract ko sign pour que Alhaji Ousainou Darboe, na party leader, ka a assassinate, ka a faa. Haa, m be lafi la ka wo loŋ. Haa. Because ɲiŋ kuwo ɲiŋ, Gambia diŋolu, this is not about only Alhaji Ousainou Darboe. Ɲiŋ is a security threat to our country. Baawo biriŋ a ye ɲiŋ fo, ŋa kuwolu je le, m be korosiloolu la, m be jiibeeroolu ke kaŋ. Haa. Aduŋ, ali faŋolu be a je la kaŋ ne, jonkilasoolu minnu ye a loŋ ko, i ye n faawolu, n kotoolu, n dokoolu, n bariŋolu, i ye i faa ɲiŋ bankoo kaŋ, baataroo kaŋ, ka i tilimbaliyaa faa, ka i faa ko wuloo, ka i baadee ko, hani wuloo baadeeyaa faŋo bi naa fisaa le ti ɲiŋ bankoo, fisaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N baadiŋolu. Wolu, mennu ye a loŋ ko hani i maŋ ke Gambiyanoo ti, i ye a je ko ɲiŋ ye meŋ ke takiranteeyaa, i ye wo le ke Gambiya diŋolu la. Abroad dulaalu to, i be i muta kaŋ ka i kiitindi, ka i soroŋ. Haa. Bari meŋ ye a niikuyaa wara, a kamfaa wara, a niitooroo wara, wo le mu n faŋo la bankoo meŋ ɲanta ke la bankoo ti, meŋ ye a loŋ ko ate le ɲanta example set la. I ye i ɲaa kaasi i la. I ye i bula, mennu ye a ke, doolu be Gambia bankoo kaŋ, i ye i bula i be system o kono. Haa. I ye wolu bula jee meŋ na, wo loŋ pour ka taa police. Haa. Mennu faata, i ko wolu faata le doroŋ saayiŋ. Haa. Woto ntolu banko diŋolu, n na moolu mennu ye a loŋ ko i faata, i te jaŋ de, bari ntolu be jaŋ ne. Haa. Mennu taata. Haa, wolu taata le de, bari ntolu be jaŋ ne. Haa. I la wataa dooboyoo be ke la meŋ ti, m maŋ a fo moo ye kili sika. I taata siloo kaŋ ka moo buŋ hani de. Bari n na wataa dooboyoo ke la meŋ ti, ŋa a je ko justice ye prevail ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, i la faalu niŋ i la tilimbaliyaalu meŋ, i la tocoolu meŋ ye a loŋ ko ka moolu muta ka i seenee ɲiŋ bankoo kaŋ, a kana ke kenseŋ ti. So, woto kamma la, Gambia diŋolu, ali ali faŋolu kanu. Haa, ali ali faŋolu kanu de. Yaya Jammeh biriŋ a be naa, a maŋ ke dictator ti de. Moolu le ye a ke dictator ti. Haa, because kumakaŋolu meŋ ka fo a ye. Niŋ ite nte moo nte. Haa, niŋ ite nte Gambia nte. I maŋ a je fo a taata fasa, a kufanta, a baloo firenta, a ka a fo le n na Gambia. Haa. M be duŋ na n na jahannamoolu kono, m be duŋ na n na 3 feet. A taata fo a baloo firenta. A bee Gambia meŋ be a bala. Gambia diŋolu, n lafita ali ye lamoyi baake. Haa. Nte a ka n niyo koyaa nak. A ka n niyo koyaa baake nak. Haa. Billahi. Niŋ i ye a miira mansakunda la, m be mansakunda meŋ kaŋ, meŋ ka Yaya Jammeh, meŋ tambita jaŋ. Wo siifaalu kana repeat ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo fo kana miira ka ɲaatonkoo kana ka moolu hadaɲi. A be niŋ telendiroo. Haa. Wallahi. N ko Gambia, billahi wallahi, niŋ i be kee jeekoo muta la, kewo jeekoo. Haa, kewo jeekoo, niŋ i be a muta la, niŋ i maŋ Adama Barrow muta, i te a soto la. Haa. A be niŋ telendiroo, ala, a te dookuu ke la niŋ a maŋ ke telendiroo, kuma baa fo doroŋ. Haa. Bituŋo, mennu be i bulu baa niŋ mara loŋ, i be buloo kosi la i ye. Hani sooma faŋo, i be bo la jee le, a be a maasiboo be taa kupa la itolu niŋ dimbaalu la kaŋ. Haa, i be buloo kosi la doroŋ. A bee tara naata, i ko UDP konnanteyaa, Alhaji Hussein konnanteyaa. Haa, wo le ye a tinna n ka a fo n na diyaamoo kono. Gambia, bataa meŋ be jee, we deserve it. Haa. Because most of us, ŋa ka meŋ fo, aniŋ ka tara meŋ ka tara n kono sawo niŋ bankoo. Haa. We pretend to be someone who we are not. Haa, wo le siyaata Gambia diŋolu kono. Gambia diŋolu si a je a ye pretend, a ye a faŋ ke moo ti, a ye a faŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a ti. Haa. Ala, moo buka Ala neenee de. Moo buka Ala neenee noo. I ka i faŋo le neenee. Muŋ na meŋ ye i daa i be wo neenee noo la? I si nte neenee de. Haa. I si kuwo ke i ye a miira n te ɲaama, bari Ala meŋ ye i daa, ite niŋ i la feerewolu jawoolu bee, meŋ ye i niŋ i la feere jawoolu bee daa, i te wo neenee noo la. Nte de n believe-ta meŋ na wo loŋ tooɲaa wulaŋo. Tooɲaa, wo le be Gambia bondi la. Haa. A si duu ɲaa wo ɲaa, tooɲaa, Gambia ɲanta sabati la tooɲaa le kaŋ, ŋa tooɲaa kele. Ŋa tooɲaa sabatindi. Haa. Haa, n ko ɲiŋ misilime diinoo meŋ m bee believe-ta a la, tooɲaa le ye a londi de. Haa. Haa. Rasul sallallahu alaihi wasallam ye niyo laa, haa, ka kele, ka tooɲaa kele. Ala ye i faasu a kaŋ fo bii. Haa. Woto, Gambia diŋolu. Gambia diŋolu. N ko, ɲiŋ maŋ ke UDP ti de. This is not about UDP de. This is not about Alhaji Ousainou Darboe de. This is about Gambia. Haa, Gambia. Gambia, meŋ be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ moo wo moo kijoo fata de. Wo niŋ a maŋ moo wo moo miira. Wo de ite la Gambia kanoo be daa le bala. Haa. Banku meŋ ye a loŋ ko, haa, moo i ka a je le faŋ, moo i ka a faŋ haŋ, a faŋ faa. I buka a loŋ what is the reason a be wo ke la. Haa. N na moolu be faa la baa kono, saaraalu kono. N na moolu, n ka ali tuloo baa la le. Haa, Italy. Haa, i ye a sign pour ka n na moolu sayindi naŋ. Atolu meŋ be diaspora, ŋa ɲiŋ fo ali ye naŋ. Haa, niŋ i diyaamuta le, bari ŋa naa fula ɲoo to foloo. Yoo, m baadimmaa, ite meŋ be wuuri la Ala, Adama Barrow nooma. Haa, ite meŋ be wuuri Adama Barrow nooma. Barrow maŋ naasi, Barrow dunta jana, Barrow finta jana. N ko, si i la miira maŋ i hakiloo taamandi. Ɲiŋ wulu kiliŋo niŋ wulu saboo, wulu luuloolu. A loŋ ko ite fanaŋ mu wuluulaa le ti. Ite fanaŋ mu wuluulaa le ti. Haa. Bii, Adama Barrow président. Bari ite diŋo fanaŋ si ke noo président ti bankoo kaŋ ne de. Wo to ite ɲanta ke feŋ ne ti ka good legacy build puru i diŋo meŋ bi naa ke la president ti, dookuwo si sooneyaa a bulu. Waraŋ moo wo moo be naa ke la ɲaatonkoo ti, dookuwo si sooneyaa a bulu. Bari bii Gambia, dirty politics, dirty politics. Mansa si naa, a ye kuma tilimbaloo bee fo a ye, a ye kuma promise bee fo a ye, a te ali ke la. Bari niŋ a soolata, saa taata fo a soolata, a sunata soolata, a ye naa muru atolu moo kiliŋolu kaŋ, a ka diyaamu a la, a buka diyaamu malaika ye de, a ka diyaamu atolu moo kiliŋolu le ye. Atolu duŋ fanaŋ buka tara, malaika buka diyaamu a la, hadamadiŋolu le ka diyaamu a la. Atolu fanaŋ ye. I be a je la ko greediness, selfishness, hadumoo. Moo meŋ buka fo, malaika fo ɲaadi, moo meŋ a buka kaŋo kanta. I bi naa je la i ye wulu luulu, wulu 10 le muta. I falinta. Kuluŋ meŋ be kumboo la, a be wuuri la, a be lemba la, a si faliŋ. A si Adama Barrow faŋo ka a ke a le ko malaikoo ti. Ka a si hadamadiŋo wonde, a si a ke a le malaikoo ti. A si a ke a le Ala kanulaa baa ti. Baawo i ye feŋ ne duŋ wo la saa a be a la jufoo kono. Ɲiŋ ne n toora Gambia. Niŋ moo wo moo be jee, a baadiŋ ne place betoo soto doroŋ, wo si diyaamu a baadiŋolu bee. Bituŋ ali mansakundaa de, niŋ ali ye mansakundaa maa, ali ka nte le maa, waraŋ ali lafita nte le ŋa fo n na place o. Wo bee si finti. Hani i ye a tara ko i baadiŋo maŋ i nafaa feŋ na, bari ko ka baadiŋ faasaa le ke, i si laa wo mansa kaŋ. Hani ka a tara bankoo bee be toora la. Do we deserve this? We deserve it. Because n ko, baaba, i te ɲoo fii la tiyo ye faliŋ i ye. Hani muk. Hani muk. Baawo, ali daato, ali ko atolu le ye katoo fayi. Hani ye a tara ali ye suuɲaaroo ke, bari a be atolu ko ali ye katoo fayi. Adama Barrow, atolu le ye a winindi. Ali la fooroo to. Baawo ntolu maŋ believe wo la. Bari hani ali daato, ali ka meŋ fo n ye. Hani ka a tara suuɲaaroo keta. Bari ali ka meŋ fo a ko ye. Ala ye ali joo wo la woto de. Woto, moolu saayiŋ ɲanta sii la le ŋa miira. Ali ŋa kumoo fo moolu ye meŋ be ntolu niŋ moolu nafaa la. Meŋ be ntolu niŋ moolu nafaa la. Moolu saayiŋ, ali la suwolu faŋo kono, ali be jee, ali maŋ safe. I ka booraa meŋ fo teŋ, kole meŋ fo teŋ. Ali ye wo le moo taa moyi de. Bari booraa jamaa le be Gambia de. Mennu ye a loŋ i maŋ bori faŋ, i be système kono jee. I be dookuwo faŋo la mansakundaa kono jee. Booraa jamaa le be jee de. So woto ɲiŋ nana wo kana ali surprise. A kana ali surprise at all. Baawo, TRRC, n ka fanaŋ diyaamu wolu la moyi. Mennu bee ka a fo ŋa kaari faa le, ŋa kaari ke teŋ, ŋa ke teŋ, ŋa ke teŋ, ŋa ke teŋ, ŋa ke teŋ. I bee be dookuwo la le. M maŋ i bayi moyi, m maŋ i sorondiri moyi. So, ɲiŋ na woto a kana moo surprise. I ka a je naa tana te i la. M be a repeat la once again, naa tana te i la. I ye meŋ ke n fanaŋ ye wo le ke, m be système kono jaŋ ne. Barrow government ne mu. Bari Adama Barrow, m be kuma kiliŋ fo la i ye. Hakili tu nak. Hakili tu. Niŋ i ye a miira i ka ɲiŋ meŋ ke, i ka UDP le hadaɲi, hani de. Hani de, ite ka Gambia diŋo bee le hadaɲi. Wallahi. Hani Gambia, hani tumboolu ka i hadaɲi. Haa, i ko semboolu be i la. Meŋ diyaata i be wo le ke la, i be wo le fo la. Moo te kuu noo la jee. Poliisoolu le be itelu bulu. Paramilitaireolu, soojaroolu be i bulu, soojaroolu be i bulu. A bee le be i bulu. ECOWAS fanaŋ be i bulu. Meŋ diyaata i be wo le ke la, i la moolu fanaŋ meŋ diyaata i ko i ye a ke. Adama Barrow. Woto, atolu Gambia diŋolu mennu ka ntelu lamoyi, atolu la hakkiloo warata nte ti. Ali ŋa sii baŋ ŋa miira baŋ. Ali ŋa sii ŋa miira. Moolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ kuŋ kiliŋ nafaalu. Ali bee, ali ye i loŋ ne de, i maŋ nukuŋ de. I ka feŋ wo feŋ fo ali ye, faniyaa daŋo le mu, kuma kenseŋo le mu, i la interest niŋ i la family a banta. Alitolu niŋ ali wulita luŋ wo luŋ, ali ka i miira ali be meŋ domo la. Niŋ i ye kontoŋo soto, i ye i miira siimoo, niŋ i ye siimoo soto, i be i miira daasaamoo la. Fo alitolu lafita ali ye continuer wo le kono baŋ? Fo alitolu lafita ali ye continuer wo le kono fo ali ye faa baŋ? Fo ali lafita ali ye continuer wo le kono fo ali ye faa, ali diŋolu fanaŋ ye continuer wo fo ali ye faa baŋ? N baadiŋolu, ali ali faŋo ɲininkaa wo la. Niŋ i maŋ lafi wo la, woto ite ɲanta i la système faliŋ na le. Haa. I ɲanta ka loyal bankoo ye. Haa. Bankoo le kuwo naata. Woto Gambia diŋolu, 2026 is just at the corner, sii maŋ ali ɲaa la. Ali taa muru, ali taa subu. Ali taa muru, ali taa subu. Bari ŋa a loŋ ŋa a dankeneyaa. Ŋa a loŋ ko ŋa a dankeneyaa. Haa? Malaayikoolu te jii la naŋ ka naa ali maakoyi de. Yes. Malaayikoolu, wolu te jii la naŋ ka naa ali maakoyi. No. Haa. Meŋ be a kaŋ, I repeat it. Meŋ be tilimbalaa niŋ baataroo meŋ be laŋ alitolu Gambiya diŋolu kaŋ bii tiloo, m be bii tiloo meŋ kono teŋ. Wo mu ali faŋolu la diŋolu le ti, ali barindiŋolu le mu, ali kotoolu le mu, ali dokoolu le mu, ali binkiriŋolu le mu. The list go on, et cetera, et cetera. Haa, wo le la Ala ali kaŋ. It's not, a maŋ ke Ala la keeri ti. Haa, it's man-made. Haa. So malaayika te naa ka wo bondi ali kaŋ de. Ali faŋolu le be wuli la ka a bondi ko banku doolu ka wuli ɲaameŋ ka a bondi. Haa. Wo le mu de. Haa. Bari niŋ ali ka a miira ko Alhaji Ousainou konnanteyaa le mu, UDP koolu konnanteyaa le mu. Haa. Hani ali be tara tooroo kono, wo le fisa United Democratic ye naa. Ka ali ye wo le fo. Wo le naŋ ka ali ye ko, do we deserve this? Yes. Gambianoolu ŋa ɲiŋ deserve le. Ɲiŋ bataa meŋ bee be Gambia, ŋa a deserve le. Haa. Ŋa a deserve le de. M kana complain wo la. Ŋa wo deserve le. So saayiŋ n si meŋ ke noo ka n sondomoolu kuu, ka tuubi sayi. Haa. Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, ka a je ko ŋa bankoo murundi banku diŋ kendoolu ma, mennu ye a loŋ ko i si bankoo samba, Alhaji Ousainou Darboe niŋ a la moolu, wo le mu UDP nkoolu ti. Haa. Haa de. Bari ali ko, ali laata ɲoo kaŋ ka UDP le takkaɲoo buusaa la, ali laata ɲoo kaŋ ka UDP le tooɲaa ke faniyaa ti, duniyaa bee ɲaatiliŋ a la, moo bee ye a loŋ ko ali be tooɲ meŋ ke kaŋ tapaleyaa le mu, a koyita moo bee ma. Haa. Ŋa petition safee, ali ye a fayi dustbinoo kono. Because ali bee niŋ alitolu kiiti la, ali bee be Adama Barrow la boyi boyoo le mu ali ti. Do we deserve this? Yes, we deserve it. Bawo, n faŋo la dookuu, Ala ye n joo a la. Bataa ɲiŋ, n faŋo la dookuu, Ala ye n joo a la. Haa, fo ka tuubi sayi Ala ye. Haa, ka n hakkiloolu kuu, ka n sondomoolu kuu a ye seneyaa. Ka bankoo ɲiŋ bondi a be buloo meŋ kono. Haa. Ŋa kuu kendoo ŋaniya n na bankoo ye, Ala si naa laa n kaŋ. Ala ko ŋa n faŋo maakoyi, a ye n maakoyi. Haa. Ali si ke n kaŋo be kuliyaariŋ because m be emotion niŋ baake le, definitely. Niŋ i ko kuyaa la waatoo doo be naŋ. Bari bankoo, n te a tu la jee, waatoo doo be, a ka kuu doolu bulandi i kono, bari ŋa a je ko bankoo n te a tu la jee. Because niŋ i ye a je n ko n te bankoo tu la jee, ɲiŋ bankoo, moolu le faata ɲiŋ bankoo ye. Fo bii m be meŋ kono ŋa a soto. Woto wolu hani m maŋ a ke kuu kamma, bari n si a ke wolu la kuwo kamma. Baawo wolu maŋ tara baluuriŋ. N si a je ko ntolu le mu wolu ti, ntolu le be baluuriŋ. Haa. Wo le ka moo jamaa wakiilindi. Haa, bari niŋ wo nte, niikuyaa ka wara, Gambia niikuyaa ka wara. Haa. So, wo kamma la, Adama Barrow, m be i ɲininkaa la once again, i niŋ dumaa le contract o sign pour ka Alhaji Ousainou Darboe faa? Because ŋa a je le moo faalaalu mennu ye a loŋ ko i na moolu baatara faa, doolu borita, doolu be jaŋ. Wo moo faalaalu le be yandaa la Gambia bankoo kaŋ, wo moo faalaalu le ka kiliŋ kiliŋ yoolu te duŋ naŋ, ŋa a loŋ ko meŋ mu ɲiŋ boora dammaŋ de, doolu be jee le meŋ siyata. Haa. Moolu be Gambia bankoo kaŋ ne meŋ siyata. Haa. So, bari n lafita meŋ ɲininkaa la ka seneyaa, i niŋ dumaa le contract o sign pour ka Alhaji Ousainou Darboe faa? Haa. Mr President, m be i ɲininkaa la wo la. Gambia diŋolu. Gambia diŋolu, ntolu ŋa diyaamu taa soto, ɲanta meŋ diyaamu la de. Haa. Ŋa diyaamu taa soto le sako ntolu UDP nkoolu, ɲanta meŋ diyaamu la. Haa. Diaspora de, alitolu Gambianoo, m maŋ alitolu loŋ, bari diaspora koolu wolu pareeta le. Diaspora koolu wolu pareeta le, ɲiŋ karte faa meŋ ka naa, ntolu pareeta a kamma le. Haa. M be n taroolu bondi la le, m be n naafuloolu bondi la le, m be diyaamu la le, m be feeroolu landi la le, ka a je ko ɲiŋ karte faa meŋ ka naa, Alhaji Ousainou Darboe, United Democratic Party le be bankoo mara la, niŋ a bota Ala bala. Haa. Woto, ali naa le kafu history, Alamaa kana a fo m bee ko, let's make it together. Haa. Baa kiliŋ, faa kiliŋ yaa, Alamaa wo ye sabati United Democratic Party kono. Ali ŋa ɲoo muta, UDP. Ali ŋa ɲoo muta. Haa. Feere laalu la feere jawoolu, n kana soŋ i ye muta de. Haa. Because i ye a loŋ ne Spain meŋ keta jee, a ɲoŋ kana ke America. Niŋ a bota jee, a ɲoŋ doolu be naa fanaŋ ke la. Haa. I ye a loŋ ne ko ntolu be kodoo rest la le, ka paree, ntolu paree, diaspora pareeta le de. Alitolu Gambia maŋ alitolu loŋ de. Haa, niŋ ali pareeta, ali a fo n ɲe. Bari ali a loŋ ko diaspora pareeta le de. N ka ate fo meŋ ka naa, do or die le mu. Haa. N be n soto feŋolu ke la jee, n be n na energy ke la jee. Haa. Yes. Hani niŋ a jarita ka n na life ke jee, n be a ke la jee, pour Gambia ye tanka. Haa. Ali si wo loŋ, a ye koyi ali bee ma. Haa. A moo te n silandi noo la, a moo te n sorondiŋ. Haa. Wo ɲanta koyi la le Adama Barrow niŋ a la moolu ma le. Haa. Wo ɲanta koyi la le ali ma le. N bee le taa mu Gambia ti. Haa. Woto wo kamma la, Gambia diŋolu, ali naa ali ye kafu United Democratic Party ma. Ali naa ali ye kafu United Democratic Party ma. Ali be maafaŋolu meŋ na, ali be dulaalu meŋ to baŋ, ali ali la moolu kumandi, ali diyaamu i ye, ali engage. Haa. Nte loo la fo last minute, n ko n ka naa feeroo la landi. Ali ŋa feeroo start kabiriŋ saayiŋ na. Haa. Ka n na moolu, n na ɲaatonkoolu ka i bee engage. Ka je ko n ɲanta muŋ ne ke la 2026 ali la area la. Ali abaraka, John Man of England. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baadiŋolu, niŋ i naata baluwo la kuwo la, i naata jaata kendeyaa la kuwo la, samaa senoo la kuwo la, a bee ka taa kooma. A bee be koleyaariŋ. Baluwo be koleyaariŋ. Haa. Daaɲinoo be koleyaariŋ. Niŋ moo saasaata. Allahu akbar. Gambia, ntolu fondinkeelu, ali a loŋ ko caakanoo banta, caakanoo maŋ ɲaŋ tara Gambia saayiŋ de. Caakanoo ɲanta baŋ na le. Let's face the reality. The reality is, ɲiŋ mansakundaa at all costs, at all costs, ate ɲanta buruka la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, 2026. Adama Barrow, n ko nte buka a fo saayiŋ. Wo te loo la. Bari a ye moo wo moo londi, n be a je la ko ate Adama Barrow kiliŋo loota. Ate ye moo wo moo londi, n be a je la ko wo Adama Barrow kiliŋo le be looriŋ. Because ate, hani a waatoo sii. Hani a waatoo sii. N be a yitandi la le, aduŋ duniyaa bee le be a sondiŋ ko, niŋ i ye maroo ke siiɲaa fula, i ɲanta bo la jee le, moo doo ye naa. Duniyaa faŋo bee le kambenta wo la, Afrika bee le kambenta wo la. Niŋ i ko i be i faŋ forcé la, wallahi, moolu be finti la ka rise up fo i la bundaa la. Moolu be rise up la fo Mankamankundaa la koridaa kono. Wo fanaŋ te baayi la de. Niŋ i be taa State House, ka muru State House, wo de be taama la furee le kaŋ de. I be n faa la, i be n bee le faa la, bari n be a je la ko a te happen na. Yes. Baawo i ko poliisoolu be itelu bulu, paaraalu be itelu bulu, militeeroolu be itelu bulu, ECOWAS fanaŋ be i bulu, hani Yaya Jammeh, ite la semboo warata de. Baawo Yaya Jammeh, ECOWAS te wolu bulu. Bari ite, militeeroolu be i bulu le, SAS-olu be i bulu, you know, how do you call it? Paramilitaireolu be i bulu, militeeroolu be i bulu. I ko ECOWAS fanaŋ laata wo kaŋ, wo de ite la semboo warata ka tambi Yaya Jammeh ti. Ali la moolu si moolu kelendi. Haa, NPP-nkoolu si paree ye keloo ke. Haa. Bankoo ɲaatonkoolu ka ɲiŋ kumoo kaŋ fo. Haa. Ka a fo a la moolu ye ko, i la opponentsolu, ali i kelendi, ali niŋ i ye kele, n be ali kooma. Haa, nte la semboo warata i ti. Haa, feŋo bee be nte le bulu. Haa. Bari, tooɲaa lemu de. Adama Barrow, tooɲaa lemu de. Semboo be i bulu le de. Bari kuu kiliŋ, United Democratic Party, ntolu niŋ Yaya Jammeh le ye keloo ke jaŋ nak. Haa. A ka n faa, a ka n soroŋ, ka n exile, bari wo maŋ a tinna ŋa back up n na party la. Haa. Wo maŋ a tinna ŋa back up n na Gambia faasaa la, n na Gambia dindiŋ kendoo la. Haa. So, ite faŋo ye wo loŋ ne, moo te wo fo la ite ye. Haa. Hani i faŋo be i la ɲiŋ siiboo doo kumoolu fo la, bari ite ye a loŋ, you know what is the reality. I be tilimbaliyaa la. Haa. I be tilimbaliyaa la. Haa. Bari n ka meŋ fo moolu ye, i don't believe wo la ko you are not, i maŋ kendeyaa, i soŋ, i la, mane ka fiɲa di le, i la brain has a problem. Haa. Because i maŋ a je, mennu be i bala, i ye wolu loo ti, wala ne ka i use, ka i dundi ka kumalu fo, meŋ ye a loŋ ko, itolu faŋo ye a loŋ ko, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la president la kumoo ti. Haa. Bari i te i kalama. Haa. I te i kalama. Haa. Because i ɲanta miiroo meŋ ke la, wo five common sense wo ɲiŋ, n si a fo three doroŋ ne be wo kaŋ. So itolu duŋ na, n si a fo itolu la fifo be buŋo kaŋ, wo le ye a tinna i ka i kutu la. I'm sorry. Wo le ye a tinna i ka i kutu la. Because now i ka maaɲaa meŋ ke, ka moolu neŋ, ka bankoo bee neŋ, ka bankoo ɲaatonkoolu neŋ. Haa. I ka a fo meŋ ne i faa, i ye mansayaa ɲiniŋ meŋ too la, n faa, n faa, n faa, ka faŋo loota moo le, i ko niŋ i faa maŋ a la koridaa tayita, i maŋ feŋ noo wo to, bari i ko niŋ i faa maŋ faata, i maŋ feŋ noo wo to, bari niŋ a la koridaa tayita, wo mu i la dinkuruyaa ti. Woto saayiŋ, Gambia diŋolu, dinkuru ne tambita ka dama Adama Barrow la. A faŋo la kumoo lem de. Nte maŋ a fo, ate le ye a fo. Haa. Baawo a ko ate lafita a je la le, wo party ye buruka. Haa. Fo a ye ko, a ye kontaraakoolu faŋo sign puru ka wo party ɲaatonkoo faa. Saayiŋ, n be meŋ fo la le, dinkuru, nte maŋ tara niŋ de, a kumoo n ka wo le fo de. Haa, quote unquote, n si wo fo ali ye de. Haa. Bari a ko, ate lafita wo party buruka la le, wo party ɲaatonkoo a ye kontaraakoolu sign puru ka wo faa. Mr President, n be batu naŋ, n lafita kontaraakoo ɲiŋ ne je la. Haa. Kontaraakoo ɲiŋ n lafita wo le je la. Haa. Haa, please. N be i daani la, i ye a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. Kontaraakoo wo yitandi ntolu la, ɲaa ye boyo kaŋ ko i ye a sign ne puru ka Alhaji Ousainou Darboe faa. Haa. I ye wo too jiibee, a be ke la ɲaameŋ. N lafita wo le loŋ na. Yoo. Hani saayiŋ i ka continue ka kacaa ke. Haa. Atolu meŋ be diaspora, i ye a loŋ n maŋ itelu kumandi la de. N maŋ itelu kumandi la. Niŋ i diyaamuta doolu ye ko, politikoo, ntolu daata politiki ti. Bari niŋ i si a loŋ ko niŋ i daata politikoo la, politikoo daa be i to. Haa. N ko niŋ i maŋ i daa ke politikoo to, i maŋ lafi meŋ na, wo le fanaŋ be i mara la de. I ye a loŋ i fanaŋ maŋ kuu noo wo to. Haa. I maŋ lafi ka tooɲaa londi, tooɲaa tanoo le be i mara la de. Haa. Muŋ ne i ka mennu deport naŋ? Fo i ka UDP-nkoolu le deport naŋ? Fo mennu ka diyaamu i la, i ka wolu dammaa le deport naŋ, i ka wolu baadiŋolu dammaa le deport naŋ? Haa. N ko, ali telefonoo sika Gambia, n be ɲiŋ keloo ke. Ali ye ali baadiŋolu kumandi, ali ye ali kanunteelu kumandi, ali ye ali saatee ɲoolu kumandi, ali ye ali kabiila ɲoolu kumandi. Meŋ be keeriŋ ali ye a yitandi i la, hani Europe jaŋ. Adama Barrow mansakundaa be meŋ laa kaŋ maalaŋolu le, hani Europe jaŋ, ali ye a yitandi i la. Ali ye a yitandi i la. Haa, i maŋ balafaa soto, ali naawolu le, baariŋ musoolu, binkewolu, maamawolu, mumoolu, n si a fo, mennu be Gambia, i maŋ balafaa soto jee. A bee ke, bee le ke neenee. N ko, ite meŋ be jaŋ, i diŋo, i baamaa, a kumandi baŋ? I baariŋ musoo, a kumandi baŋ? Haa, meŋ be mutariŋ a bulu, maybe niŋ i ye a kumandi a be a bula la le. Haa. Ka a yitandi le ko, i ye i koo tiliŋ ɲiŋ mansakundaa la. Haa. I ye naa kafu United Democratic Party ma, i ye naa kafu Alhaji Ousainou Darboe aniŋ a la moolu ma. Haa. Ka bankoo faliŋ. Haa. Because neeneeroo, i ka feŋ wo feŋ fo i ye, neeneeroo lemu, self interest, i la self interest kuwo dammaa lemu, i niŋ i la dimbaalu niŋ i kanunteelu meŋ be nakiriŋ ɲoo la dammaa lemu. Haa. Okay? Ko, let's go back. Ŋa muru, ŋa start daameŋ to. Haa. Ɲiŋ bora, meŋ ye a loŋ ko, a la kumoo be fo kaŋ teŋ. Haa. Ate le taa lonta de. Ate le taa lonta. Haa. Ate le taa lonta. Security reform. Ndeysaan. Gambianolu, definitely, niŋ i ye ali maalaŋ tuɲe bari ali la kuwo be balafaa la daa to. Ali la kuwo be balafaa la daa to. I ko baaba, ka konnanteyaa soto, ka konnanteyaa soto, fo ka i faŋo koŋ. Fo ka i faŋo la dimbaalu koŋ. I faŋo la generation komeŋ ka a koŋ. Nte ka wo le je Gambia. Haa. Nte ka wo le je Gambia de. Komi ŋa meŋ fo n na diyaamu foloo kono. Ɲiŋ maŋ naa kenseŋ ke. I ka a nene, a talanta i la. Haa. I ye faaroo meŋ ke, i ye moolu la moolu meŋ baatara faa, ka i brutal faa. I ye meŋ ke, n fanaŋ ye wo le ke. N fele sistemoo kono, n be dookuwo la. N fele siiriŋ Gambia, n be dookuwo la. Haa. Tanaa maŋ soto. Haa. Hani niŋ i ye a tara, bankoo meŋ ye a loŋ ko i be outside, i be niridiŋ wo la, niŋ i futata wo to, i be i juuɲaa, i be taa sii la prisonoo le kono. Haa. Bari i ye a ke bankoo meŋ kaŋ, wo si bula i be yandaa la. Haa. Atolu ye a miira atolu safeta le. Atolu maŋ safe. Haa. Atolu ye a miira ali safeta le. Ali maŋ safe. Ŋa siifaa jamaa le bankoo kaŋ. Wo moo kiliŋolu minnu ye a loŋ ko i ye wo tajarantiyaa ke, president ka naa wo le muta ka i use. Haa. Ŋa a je banku jamaa le kaŋ de. Maŋ jere ŋa bankoolu fo. Haa. I ka naa wo le muta ka i use, ka a je ko wo le loyalta. Meŋ ye a loŋ ko wolu niŋ wolu kunu, wolu ye ate faŋo niyo soto baata la le. Bari i si naa ka wolu use. Haa, puru wolu dirty work ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. Woto m be president be ɲininkaa la. I niŋ dumaa le ye a sign? Fo ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i ka duŋ naŋ baŋ, Ɲiŋ jonkulaalu mennu ye n na moolu baa tara faa baŋ, buruta faa baŋ, fo i niŋ wolu le ye a sign baŋ, ka i bula ka naa bankoo kaŋ baŋ? Haa, ka naa Alhaji Ousainou hunt baŋ? Haa. Wallahi, billahi, tallahi, Adama Barrow, i taa maŋ ke Gambia ti de. Wallahi, hani saa a be diyaariŋ ne. Haa. Hani saa a be diyaariŋ ne de. Haa. I ye a miira, fo i ye a miira Gambia mu Manka Mankunda le ti. Hani Manka Mankunda i taa nte jee ti. Haa. Hani i faamaa la koridaa kono i taa nte jee ti. I dammaa taa nte jee ti. Sako Gambia. Haa. Hani i la saatee meŋ Manka, ko Manka Mankunda ko, a si ke doolu faŋo je meeroo faŋo. Haa. So, moolu la moolu baa tara faata bankoo kaŋ. Haa. Mennu ye wo ke, wolu le ka duŋ n na bankoo kaŋ, i ka naa yanda n na bankoo kaŋ, wolu le ka loo platformolu to, ka kaŋolu sikandi, ka a fo ko itolu ka Adama Barrow la agenda. This is crazy, man. Haa, because i ye moolu lafaa, haa, fine. Bari saayiŋ i be ntelu support kaŋ saayiŋ, i bula, haa. I ko jamfaa, tinkoo niŋ i be a sinna, i kaaɲaŋ de, Mister President. Because i maŋ a loŋ fo sooma ite faŋo le be bula la a kono. Ala le taa maŋ a loŋ kuwolu ti de. I ko, i niŋ moo faalaalu le ye a sign pour que Lawyer Ousainou Darboe faa. M be i batuŋ kaŋ ne de, aduŋ m be i ɲininkaa kaŋ. Haa. Haa. Kana bayi de. Haa, m be i batuŋ kaŋ, m be i ɲininkaa kaŋ. Haa. Haa. M be i batuŋ kaŋ, m be i ɲininkaa kaŋ. I niŋ dumaa le ye a sign, n lafita wo le loŋ na. Haa. I niŋ dumaa le ye a sign, Gambia diŋolu lafita ka a loŋ, Adama Barrow. Haa. Gambia. Alifaalu ye wuli loo fula siŋo, sako ntolu fondinkeelu. Fo ŋa paree de, a te daŋ na ɲiŋ diyaamu dammaa la de. Ka butoŋo press, a te daŋ na wo la de. Haa, fo ŋa paree le. Ka a yitandi Adama Barrow ko a baa maŋ futuu ntolu baa ti. Haa. Wo doroŋ ne mu de. Ka a yitandi a la ko a baamaa, a maŋ futuu ntolu baamaa ti. Haa. Haa, Gambia m bee le denta a la. Bari i ka tilimbaliyaa kuwolu ke, i ka kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Haa, pour ka ali divert, pour ka ali distract. I si naa kuma doolu fee naŋ. Haa, ntolu UDP nkoolu ŋa naŋ ka i kuu baake. N ko jawoo, jawoo to ne ti de. Haa, kana wuli i la jawoo la. Haa. I la jawoo. Mandinkoolu ye a fo le de. I ko niŋ i ye i la maala fo, niŋ i ye i la wulu fatiŋo faa wandi wuloo ye. Niŋ i la wulu fatiŋo faata wandi wuloo, be i kiŋ na le de. Haa. I la wulu fatiŋo. Fanaŋ fo ŋa a fo kuu le. Haa. Bari n fanaŋ be fisa la kiyankoolu de, n ko wolu maŋ ɲiŋ siifaalu loŋ. Haa. I la wulu fatiŋo, niŋ i ye wo faa wandi wuloo ye. Luŋ be sii la wandi wuloo be i kiŋ na le de. Warata ite la wulu fatiŋo faata le. Haa. Woto ali kana lamoyi moolu la mennu ye a loŋ ko i maŋ ke UDP ti, aduŋ i nene te ke la UDP ti. UDP jawoolu le mu ti, Alhaji Ousainou jawoolu le mu ti. Haa. Wolu nene te lafi la United Democratic Party la. Niŋ wolu siita i la platformoo to, i be feŋ feŋ fo la jee, a ye duŋ ali tuloo la, a ye finti. Haa. A ye duŋ ali tuloo la, a ye finti. Haa, wo nene te lafi la alitolu la. Wolu be lafi la meŋ na, wo le mu kaari teŋ, kaari teŋ, kaari teŋ. Ali dammaa le finti, ka kele, ka kuma jawoolu fo ɲoo ye, ka ɲoo attack. Haa. Telindiri kumoolu fo la ko doolu ka doolu, yoo, Allahu akbar, Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Ali ŋa hakkili tu. Mbaadiŋ UDP nkoolu, ali ŋa diyaamu n na moolu ye. N na moolu, ali ŋa diyaamu i ye, sako alitolu meŋ diaspora. Ali diyaamu ali dookuwolu mennu be Gambia, mennu ye a loŋ ko, karte fayi meŋ ka naa, i saŋo be a sii la le pour i ye kartoo fayi bankoo kaŋ. Ali diyaamu i ye, ali feeroolu landi, ali i maakoyi, ali i sponsor, pour i ye karte fayiraŋo soto. Haa. Haa, ali tooɲaa fo i ye. Tubaabuduu be ɲaameŋ, ali tubaabuduu tooɲaa maa, m be wo la de. Tubaabuduu tooɲaa maa fanaŋ, ali ye wo yitandi i la. I ka meŋ sayindi naŋ, i ka taa kontarakoo sayindi, i ka meŋ sayindi naŋ. I buka UDP nkoolu dammaa sayindi naŋ de. Hani ko. So woto ali tooɲaa fo i ye, ali la moolu ye. N nawolu, ali la siisasoolu, ali tooɲaa fo i ye, diyaamu i diŋolu ye. Alitolu fanaŋ ye diyaamu i ye. Haa. Ka a je ko, moo wo moo lafita Gambia la ɲaato taa la, ali naa ali ye kafu United Democratic Party ma. Ŋa bankoo bondi, a be masiiboo meŋ kono.